masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka ikonyonĩ inya sya nthĩ. Twambĩĩe na vaa kwitũ Ũkamba na ĩndĩ Kenya yonthe. Ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa ũvilingi. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda aalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, twamba kwona maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũthingĩlĩla kana siasa nthũku nilikĩtye nthĩ ya Kenya thĩnanĩ. Athũkũmi ma kĩvalũa kĩthiinĩ kya maembe kya Kalamba Makueni kũteta ũtongoi wa kĩthii kĩĩ wĩna ũlũsani. Minista wa kĩw'ũ Masakũ Onesmus Kũyũ kũweta ndevĩngĩĩswa nĩ ateti ũthũkũminĩ wake. Na ene nthĩ ma Ndũmũmũ mũvakanĩ wa Mwala na Kathiani kũlea kĩw'ũ kĩikusw'a silanganĩ wa Ndũmũmũ. Vilingi wa maũvoo. Karibu yu nĩ ũmanyĩthye, na tũnamũlika nthĩnĩ wa ũvilingi twambĩĩa na ĩkũlyo yitũ o tondũ twĩkaa kĩla mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte maũndũ vaa nthĩ ya Kenya. Nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte nthĩ ya Kenya? Tũma ũtũmani wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩthĩwa ndisoma mosũngĩo maku o tũendee na ũvilingi. Ĩndĩ kwa oyu twambĩĩe, President Doctor William Ruto nĩwaweta kana siasa nthũku nitumĩtwe nthĩ ya Kenya ĩlika thĩnanĩ wa kũkosa maendeeo. Aineena kavinda kala watongoesya mũvango wa kũkĩlya amũika ma kaunti sya Kilifi, Tana River na Lamu kwĩsĩla walan'yo wa Nyota kũya Malindi kauntinĩ ya Kilifi, Ruto nĩwaweta kana nĩ ũendee na kũalyũla nthĩ ĩĩ ĩtambya kwa ĩtambya kwĩsĩla mawalan'yo ma silikalĩ ta bottom up. Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana walan'yo wa Nyota nĩ nzĩa ya kũkĩlya amũika na silikalĩ nĩendee na kũmamanthĩa amũika mawĩa nthĩ sya mũingo. Hosea Kĩmanzi nĩwe ũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo na ĩlivoti. Aineenea kũya Malindi kauntinĩ ya Kilifi, kavinda ka walan'yo wa kũkĩlya amũika wa Nyota kwĩ amũika ma kaunti ya Kilifi, Tana River na ĩla ya Lamu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩũendee kũalyũla nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩtambya kũthi ĩngĩ. Aiweta siasa nthũku nĩsyo itumĩtw'e Kenya ĩendeea naĩ kĩ-maendeeo. Siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema, "Huyu Ruto anasema uongo." Mko hapa leo ama hamko? Hii pia ni uongo? Sijui kama tunaelewana bwana. So, mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tunaibadilisha hatua kwa hatua, tukisonga mbele. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwawasya kana walan'yo wa Nyota nĩ kũkĩlya amũika kwĩsĩla mũvango wa bottom up, kũkĩlya amũika isionĩ sya ndũanĩ. Tukasema ili hii mradi iwe ama iambatane na mpango wa bottom up, tupeleke hii mradi kwa kila ward. Hata kama ward yenu ni Adu, ile ya kona kule, pia vijana wa Adu wafike hapa. Hata kama ward yenu ni kule kwa mbali, pia na wale waweze kufika wapi? Waweze kufika hapa. Na ndio sababu tukasema we want inclusivity, We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya. Mũsumbĩ ayongela na kwasya kana Kenya nĩ nthĩ ĩla ĩsĩkĩe na ene nthĩ me kĩthito kya kũthũkũma. Kĩtuminĩ kĩu, silikalĩ na mũvango wa kũmanthĩa amũika mawĩa nthĩ sya mũingo kwĩsĩla walan'yo wa Kazi Majuu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni Kazi Majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza wanaongea kuzidi ya wazungu. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya, tufanye. Ikipatikana kwa mjengo, tufanye. Ikipatikana kwa mtandao, tufanye. Ikipatikana nje ya Kenya, tufanye. Mũsumbĩ ndambũkanĩ ĩĩ nĩatianĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki na atongoi angĩ silikalĩnĩ yake. Na sisi tunaamini kazi ni kazi. Kazi kwa ground ni kazi. Kazi mtandaoni ni kazi. Kazi majuu ni kazi. Kazi ya biashara ya Nyota ni kazi. Ngĩrivotia vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Twĩtiana na Kĩmanzi nĩ kana amwe ma ekali ma isio sya Kalamba vamwe na ala mathũkũmaa wĩa wa kĩvalũa mũtambonĩ wa silikalĩ wa kaunti ya Makueni wa kũthia matunda wa Kalamba nĩmatwaĩĩsye maandamano ũmũnthĩ ũũ maiteta ũtongoi wa mũtambo ũsu wĩthĩĩtwe ũyandĩkana na kũũa maembe kwa nzĩa ya ũlũsani. Maineena na andĩki ma maũvoo mũomonĩ wa mũtambo ũũ, ene nthĩ aa meweta kana mũtambo ũũ wa maembe wĩthĩĩtwe ũithooa maembe na kamwene na kũtuma ũtalo mũnene wa aĩmi matalany'a wasyo. Mũlei Mũlinge na livoti ĩĩ kuma Kalamba. Nĩ mũomonĩ wa kũlika mũtambonĩ wa kũthia matunda wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni wa Kalamba Fruit Processing Plant ũla wĩ wodinĩ ya Nzaũ kavindanĩ kala ekali aa matwaĩĩsye maandamano kwakya kwa ũkana ũũ. Ũmwe wa mateleva ala maetie maembe Wakatano wa kyumwa kĩthelu ayonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nũndũ ndaaĩsa kwathũkĩwa alika na kũthoosya maembe make kĩthiinĩ kĩĩ. Vathũkana na kĩla wĩthĩĩtwe ayona kĩla mũthenya kya kana nĩvalikaa maloli ana maetete maembe, vala ũkũweta kana akũlya eawa kana nĩ ma anyanyae ma MCA wa wodi ĩĩ ya Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba, Francis Mũtukũ kana Mũsomo. Avakĩte Wakatano, newa nĩ ngau kwakya Wathanthatũ. Na kuma vu, Wathanthatũ ndyaumya, nĩwathi kumya Monday. Monday ĩla nookie vaa na makumĩlya, newa mwanya ũla wĩvo wa maloli ma anene maetetwe. Tambeteela, nĩngwĩsa kumĩlya. Na ngalĩ syooka inya syalikw'a, natiwa nza. On Tuesday, vanooka ingĩ ilĩ syavĩta, syandia nthĩnĩ, syandia vu nza. Na naseng'a nakũlya ndĩwa neteele mwanya ũla wĩvo nĩ wa MCA na ngavana. Na nakũlya ingĩ, yu nĩkĩ matenda ũmbumĩsya na yembe ndee na kwĩw'a nĩngũw'a thĩna, nĩ mwene mũio nũkwĩw'a thĩna, mwene ngalĩ nũkwĩw'a thĩna. Matienda ũnzũngĩa. Amwe ma amũika ala mathũkũmaa wĩa wa kumya maembe aa malolinĩ maelesya kana methĩĩtwe maiseng'a kwĩwa kũyingwa wĩa kĩthiinĩ kĩĩ kya maembe. Kavindanĩ kala maloli methĩĩtwe matumĩte lainĩ nza wa mũtambo ũũ kuma Wakatano mũvĩtu matekwosewa maembe moo. Kalaa mũthenya mũima, kava kekathi ndio manthi valũa kũndũ kũngĩ. Kĩkwĩwa vai wĩa. Wesa ũkwata vathi wa kavu nthĩnĩ, kala wakwata nũkwĩtwa 25. Nũkwĩwa wete kaindũ. Tisani, aya, masapulaya vaa nĩo mathĩnĩtw'e. Ngalĩ vaa, ona tĩsĩ kĩla kĩendee vaa kyaũ. Milioni 30. No management ĩngĩ, management ĩla ĩvo nĩemetwe wĩa nũndũ ona lasya vai waste ya vitu nũndũ waste ĩtwaĩtwe mwako kana waste twĩeka mbesa sitũ syanangwa mũndũ ũmwe. Ũripoti witũ. Nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ mbĩtu, mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlĩ vaa kauntinĩ ya Makueni ĩthĩĩtwe yusĩe visa sya ngalĩ syĩna maembe mau ĩtina wa aĩmi kwĩtha matekwosewa maembe kĩthiinĩ kĩu na ĩtina wa silikalĩ ya Makueni kwĩtha yavathie milioni 13 kũũa maembe kuma kwa aĩmi mbajetinĩ ya mwaka ũũ wa mbesa na kwongela kĩmanza kĩngĩ ta kĩu kya milioni 13. Vala aĩmi ma Makueni meũseng'a vala ilovia isu inaendie ve na nzeke sya kana maembe ala manoosiwe kĩthiinĩ kĩĩ kya matunda kya Kalamba nĩ ma kuma nthĩ mũtũi ya Tanzania. Ve corruption ĩendee nthĩnĩ. Ve andũ mekũbribiwa makanengwa kĩndũ, ngalĩ ume mĩtũkĩ. Ũtumali. Na ũtena kĩndũ ndũkumya. Tũtonya ũmina mĩthenya ĩtatũ vaa. Tũkesa uma vaa wĩoo, mateũtũtavya kana ĩ kũi wĩa, tũkenũka ũu, Na bado, yu nĩw'o tũkwasya CEO must go kwĩthĩa. Oyu management nĩ nthũku vyũ. Ĩvinda ya CEO ũla ũnaĩ vo last time tũnathũkũmaa mũno. Tũnakwataa mbesa, tũnajivunia, nĩ kĩthii kĩkwĩtha kĩ Kalamba. But oyu vai kĩndũ kĩendeete. Na ĩkyo kĩtumi tũkwasya CEO must go, nũndũ wa kwĩthĩa ngalĩ ta ĩno metelete yoe. Mwene nthĩ mkulima ende akaumĩle. Na syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩtũkwasya say no to corruption. Mũtongoi TV kuma Kalamba Nzaũĩ kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Twĩkwatĩ kana kĩĩo kya aĩmi asu nĩ kĩkwĩw'ĩka. Tume kaunti namba 17 tũke kaunti namba 16. Minista mũveani wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Muia Kuyu, nĩwaweta aendeea kũũngamĩa mũvea wa kĩw'ũ ateũthingithw'a nĩ mũndũ, kũu aitũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mailikĩla mĩlatĩ ya kĩw'ũ ĩla yĩetetwe nĩ kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na mũvea wa mbũsĩ vaa Kenya wa Tanathi. Kuyu aneena ũũ ũmbanonĩ wa awanda wa kwonanw'a kwa mwene kandalasi ũla ũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya ĩseso ya kũvukũa mũtaũ wa kĩw'ũ wa Yatta kũya Sofia, vala nake MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa aineenea o ũmbanonĩ ũsu waweta kana yu ateti maikatwaĩĩsya ũteti na mũtaũ ũũ wa Yatta aithingĩlĩla vata wa siasa kũvetangwa maũndũnĩ ma mĩlatĩ ya kĩw'ũ. Ben Mark Mũsaũ nĩ livota witũ kuma Yatta. Ũyũ aineena na ene nthĩ kavindanĩ ka ũmbano kũya Sofia, nĩwaweta ndeĩsa kũthingithĩka kavindanĩ kala ũtongoesye mũvea ũyũ wa kĩw'ũ. I'm in full control of water in Machakos. Na nditashwishwi na ndina vandũ ve wasiwasi. Paa nĩ sawa. Twĩ vamwe. Kwoou project ĩsu ya last mile connectivity tũkwĩka in conjunction na Tanathi nĩ kũendeea. Nĩkyo kĩtumi ũnonie syĩndũ syaetwe. Na ngĩkũlya ĩkũlyo, project isu syĩthaa syĩ free. Wona twasaini, nithyĩ twĩsaa kũĩva loan. We lo ũthiĩ ũkatũkenga nĩwetia andũ ĩ, ũkaĩva loan na kyaũ? Eh? Ona kaĩ nĩsĩ safari ya mamba ndeya mburukenge. Twĩ vamwe, syũke, sikaemewa safari katĩkatĩ. In conjunction na kĩĩ kĩendeeye ũmũnthĩ. Isu, ngewa ya mũtaũ nĩ ngewa ngũũ mũno vyũ. Na mũtaũ nĩw'o livelihood ya Yatta, ya andũ ma vaa Matuu. Na nĩvavikiwe vandũ vaĩsa ũvĩtũkĩka. Na ona ĩla mũnakayaa nĩ process ĩnaendeea ya kyaũ, ya procurement. Kana mwenda tũkekaa syĩndũ naĩ. Yathela na twĩna contractor e vaa. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ala ũkwetete methĩĩtwe mailikya ũteti mĩlatinĩ ĩla silikalĩ ya kaunti ĩtwaĩĩsye ungu wa mũvea ũyũ. Na very clear instructions from the governor kuhusu project ĩĩ. Ĩtachĩte villages mbingĩ. O ũndũ mũtaũ ũendeeye, area ĩla yathimana na village isu, osa andũ ma village isu mathũkũme. Wakĩlũka village isu, wathi ĩngĩ wose andũ ma village ĩva. Nenyu no mũmwalolũie andũ elĩ atatũ ala make technical maũsisya wĩa. Ti ũw'o? Mwĩkambĩĩa ũtwĩa ĩ, aĩ nũetie andũ nza, ndaema kũete elĩ atatũ technical. Ti ũw'o? Nake MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwakanie ateti kwĩsa kũtũmĩa mũtaũ wa Yatta kwĩkũnĩa maleve kavindanĩ ka siasa. Na nĩnoona nesa vyũ, nĩtambĩĩa kwona kana ve kyeni at the end of the tunnel. Nũndũ amba ĩtambĩĩa ngya nĩ ũvukũa mũtaũ. Tiũka 27 siasanĩ, vai mũndũ ũkaya ngewa ya kyaũ. Mũndũ akeetya kula syake na ũla wathũkũmie, ma ndwaathũkũma, wende wapi? Wende nyumbani. Kwoou nendaa nĩkũlye waziri. There is this confusion ya kĩw'ũ kĩvukũwa ĩ county, kĩvukũwa ĩ national. County ũmũnthĩ nĩyooka vaa na ya stamp authority kana we are in control na mũtaũ nũũvukũwa. Ti ata vau? Kwoou nendaa ũkũlya ala angĩ me in other departments, either national kana whatever. Toosa mũtaũ, na kwosa silanga ĩla ĩngĩ ĩvaya ũlũ ũvukũe kyaũ? Silanga nĩkete imina mũtaũ, na silanga yĩmbe kyaũ? Tĩyenda ũkĩw'ũ ithyonthe. Ona cut off nĩnaneenewa. Mũndũ akembee na mbee ti wambĩĩa cut off. As we work on the issue of canal, let another person athũkũme ũvoonĩ wa cut off na ũvoo wa silanga, nĩ kenda tũ address issue ya kĩw'ũ. Otherwise, ithyonthe kĩla mũndũ ũkwenda kyaũ? Nũkwenda kĩw'ũ. Na ndiasya, siasa mbali. Siasa wapi? Tavika issue sya kĩw'ũ, kĩla mũndũ onthe aĩle ũtũnga akili katĩ, na tũineena ũvoo wa kyaũ? Tũteenda aĩ navukũa ngakũnĩwa kula, nĩkũnĩwa kana ndikakũnĩwe, nĩenda kĩw'ũ mũtaũ wĩke ata? Ũvukũwe. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ o Masakũ, maũvoo o angĩ meũkonĩa kĩw'ũ nĩ kana ene nthĩ ma kĩsio kya Andũ Mũmũ kĩla kĩ mũvakanĩ wa Kathiani na Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmateta mũno kumana na ĩtambya ya itonga ila siũwetekana ta syambĩĩsye kũkusya kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Andũ Mũmũ, maiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩyĩũsukumĩĩa kũng'ala kwa silanga. Ũũ kwĩanana na ene nthĩ aa na ala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũleana na ĩtambya yĩĩ nĩ kana silanga ũũ wĩthĩĩtwe ũimatethya maũndũnĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũĩmi na kũnyithya indo syoo kuma mwakanĩ wa 1993. Mwongela Dan na livoti ĩĩ kuma Andũ Mũmũ. Maineenea vaa ũtee wa silanga wa Andũ Mũmũ nĩmaelesya kana kuma mwakanĩ wa 1993 methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kyu, ĩndĩ yu kĩ mũisyonĩ wa kũng'ala na silanga ũũ kũthela, ethĩwa itonga ila syĩthĩĩtwe syĩkukya kĩw'ũ kwa kũtũmĩa tũtuma mayĩũngamw'a. Twĩleana lĩ? Twaleana na kĩw'ũ kitũ kĩikũnwa naĩ ala mekwenda ũkũna kĩw'ũ kitũ ta twĩ community na vinya, nũndũ manaisye mekũna, tũyenda na tũtekwenda. Na ithyĩ twalea. Ithyĩ community vaa, ithyonthe nĩtwalea kĩu. Yes. Has opposed greatly because this was not meant for commercial purposes. This was meant for the community. As we are facing drought in other parts of the country, it's important that we conserve our water here. And that's the fight that we are on, that we are going to conserve this water. Farmers around here, the ones who pump water, they use drip irrigation. Why won't you want to come and use drip irrigation? Because you want to finish the water here, and we will not agree to that. Nĩmakũlya mĩvĩa yonthe ya silikalĩ ĩmatetheesye kũvetanga andũ asu ala maendee na ũmaia mũisyonĩ wa kwĩkala kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa na kwosa kĩw'ũ. Maiweta kana etha kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũthela, nĩvatonyeka o na indo syoo ikaũmĩa vanene. Ya, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kitũ na nĩ mathayũ maitũ, na ma syĩndũ sitũ ila tĩĩthasya ta ng'ombe, mbũi, o na ngitĩ, o na mbaka no syũkaa ikanyw'a kĩw'ũ kyaũ vaa, na tĩinyusanĩa nasyo. Nũndũ taseũvasya kĩndũ kitũ kĩkatũtethasya, na ithyĩ nĩtwonaa kĩw'ũ kĩĩ kĩitũtetheesya. Story ya maji tena, tafadhali. Na sioni hawa watu wakija hapa sababu wamekataliwa na kila mtu. Na nilikuwa nauliza kama hii area yote, kama wakija walete hizo mashini zao, sioni kama kuna mtu atakuja kuwakubalia waweke hiyo mashini mahali. Kwaheri kwa wao. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala namo maovisaa ma silikalĩ maendeea na ũkũlya vethĩwe na wĩw'ano, maielesya kana itonga isu yu nĩsyĩtha iosewa matambya ma mĩao nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩw'ano na waĩlu wa ũtũmĩi wa kĩw'ũ kĩĩ. Sana sana, nafikiri watu wa kuchota tu kutumia nyumbani haina shida. Haina shida. Ni wale watu tu wanafanya irrigation. So kujeni na hiyo mikakati ya kwamba mtu akitaka kuirrigate, this is the procedure, kufanya nini? Yeah. Kufuata. Yes. Na mtu pia kama hatafuata, mtajua vile mtamwadhibu. But according to the law. Daniel Mwongela, Mũtũngwa TV, kuma vaa Andũ Mũmũ, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ twĩtie na livoti ĩsu ya kuma Andũ Mũmũ, tũendete ũthyũmũonĩ wa mũkuvĩ, na ndaendete ũthyũmũonĩ, nĩenda kũlilikany'a ĩkũlyo yitũ ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We nũkwĩtĩkĩlana na President William Ruto kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte nthĩ ya Kenya? Nũndũ aneena kĩu ũmũnthĩ e ngalĩko sya kũya Malindi, easya kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte Kenya. We wĩasya ata? Atũma ũtũmani kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩngwĩtha ndyosa mawoni maku o tũendee na ũvilingi, ĩndĩ kwa oyu matukanĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaita ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masaku Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET? Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ ũũ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9 kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbongenĩ ilĩ nĩ Masaku, o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723 3766 95. Ĩsu nĩ 0723 3766 95, 0733 205 916. Ĩsu nĩ 0733 205 16. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Saa 1 na ndatĩka 29, kalĩvũ ĩngĩ vilinginĩ wa maũvoo. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kuma Mbilinĩ, Kangundo ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakũlya atongoi ala meũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o na mũno kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo manengane ndaĩa na mwanya mwĩanu vate numano na ndeto sya kĩvũthya maũndũnĩ ma ũteti. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, atwai aa maweta kana mwene nthĩ ena mathĩna kĩvathũkany'o ndũanĩ, na vai vata ateti kwambĩĩa ĩkanĩsya ndeto ateo maĩle ũsũanĩa ũndũ meũsukuma maendeeo. Ĩngĩ nĩmathanaa kana mayĩsa ĩtĩkĩla ũtũmĩwa naĩ maũndũnĩ ma ũteti kana kũvĩngĩĩsa mbũmbano na kũĩkĩĩthya kũtw'ĩĩkany'a mũuo. Boni Mũtĩsya nĩ livota witũ wa Kangundo. Athũkũmi ma bodaboda maineena ĩtina wa kũkomana vamwe maweta kana vata wa atongoi nĩ kũkwata ene nthĩ vate kũmathũkĩa kana kũlelũkya mavata moo, na ĩngĩ vate kũsukuma maũndũ ala matonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ, kwĩthĩwa vata wa atongoi nĩ kwĩkala vakuvĩ na ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmamethukĩĩsya. Twĩtha tũineenanĩsya ĩũlũ wa maũtongoi ũndũ methĩĩtwe mailye, na nĩtwoona maũtongoi ala mavĩtu methĩĩtwe me maũtongoi me na ũsaanu mũno. Na ĩla twaneenany'a twaasya kana ithyĩ ta andũ ma mũika, na asa andũ ma mota ala tũtwaa mota, nĩtũmanyie ũw'o na nĩtwaĩlĩte kũũngama na ũw'o. wa kana twaĩlĩte kũthi na mũtongoi ũla ũkũjali masilai maitũ na ũla ũkũendany'a na masilai ma mũndũ wa kawaida. Nũndũ nĩtwonete atongoi mayũka makatwĩa twĩ ĩmwe, na twamina ũmasakũa maithi, na mayenda kũkakĩtawa mono mbungenĩ maivĩtũkĩthya syĩndũ ila syũvinyĩĩa mwananchi. Vaa mailana na numano katĩkatĩ wa ũteti na ingĩ ndeto sya kũingĩanĩsya ene nthĩ, ila kĩtonya ũvĩngĩĩsa walany'o wa kũsukumĩĩa maendeeo kana mĩlatĩ ya vata katĩkatĩ wa ene nthĩ, kwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ mekũmbĩlĩtwe nĩ maũmũ kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ. Na atongoi ala mekũũngama makauma atongoi ala mokĩte, tũikwenda kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ twĩsisya mũtongoi ũla wĩ na agenda, mũtongoi ũla ũtonya ũtethya kĩsio kya Kangundo, mũtongoi ũla ũtonya ũtũetea ndovoi, mũtongoi ũla ũtonya kũendeesya maendeeo ala Ngei waetie na ala angĩ vala mavikisye, mũtongoi ũsu nĩwe tũkwenda. Lakini mũtongoi ũkũũngama atw'ĩke nũkwenda kũete aibu na kũneena ayumanga atongoi ala angĩ, tũikwenda kĩndũ kya mũthemba ũsu nthĩnĩ wa kĩsionĩ kya Kangundo. Na tũũngamĩte ĩmwe ta andũ ma mota, ma andũ ma Kangundo na ma mũika wa Kangundo, no kũsapoti agenda sya andũ maitũ na nthĩ yaitũ yonthe kwa jumla. O ta ũu mayenda atongoi kana ateti kũnengane mwanya vate kĩvũthya, na ĩngĩ kũeka kũvũthĩĩsya atongoi ala mokĩte iwanzanĩ sya kĩũteti kona syĩ kĩvathũkany'o, kwĩthĩwa mwene nthĩ ena ũthasyo wa kwĩthukĩĩsya atongoi onthe na kũkwata ĩvuso ya kũmanya ala ũkũsakũa kwĩsĩla nzĩa ya kũmathũngũlũla nthĩnĩ wa mawatho kana mawendekethyo moo. Nĩ mũtwai wa bodaboda, kĩla ndonya ũneena, aka manewe mwanya ĩvinda yĩĩ ya ũsakũani, nĩwĩsĩ ĩthĩa nĩmetha me lainĩ wa mbee tũvĩndũe nthĩ yitũ. Ĩla twĩkũlya ĩla tũyĩtye ivĩla, twĩtye ivĩla tũte na mĩumangano na tũinengane ndaĩa mũnene kwa mũnini. Nĩasya atĩĩ, kĩĩ mũkĩie kuma atongoi ala mokĩte Kangundo, kĩu tũyũkyenda. So tasya atongoi ala mokĩte manewe ndaĩa, na ithyĩ andũ ma Kangundo, sana sana ma bodaboda. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kĩsomo kya imanyĩsyo sya ũvundi kana TVET, Doctor Esther Mworia, nĩwaweta kana kwĩna amanyĩw'a maendee na ũkola maũvundĩsyo ma kĩũvundi, kĩndũ kĩla kyothothetwe nĩ mũnyao ũla ũendee ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Mworia nĩwaweta kana yu amanyĩw'a nĩmeũkuĩvĩw'a ĩvinda ya ũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi vala makethĩawa maisoma vandũ va myei 3, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya amũika kũkwata ũtũĩka ũla wĩanĩte kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Mũandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ na ĩlivoti. Kumana na mũtuo wa amanyĩw'a aingĩ ma imanyĩsyo sya kĩũvundi kwĩthĩwa maitia maũvundĩsyo moo, yu silikalĩ nĩyĩkĩte maũvĩndũku ma ũndũ amanyĩw'a makasomaa yĩla malika imanyĩsyonĩ ithi. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa imanyĩsyo ithi sya kĩũvundi kana TVET Mwandu, Doctor Esther Mworia nĩwaumbũla kana amanyĩw'a ala mekwĩka certificate yu makasoma vandũ va ĩlungu ya myei 3, kĩndũ kĩla kĩũmatetheesya kũkwata ũtũĩka wa mĩtũkĩ na kwĩyĩendeesya. Much as we had gone competency based training, a lot of young people were still going out of training, say after a year, but did not have an employable skill. You have been in school for almost a year, but you still cannot be employed. What we decided as a department, as a ministry, is that let young people come for training for the first 3 months and be able to be absolutely certified because they are well trained. In fact, we call it competent. They are competent to take up training. Mworia nĩwaweta kana nĩkũkũsĩtwe amanyĩw'a kwĩthĩwa maitia masomo imanyĩsyonĩ ithi, kĩndũ kĩla waweta ta kĩthĩĩtwe kĩothotheewa nĩ mũnyao mwingĩ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. One of the concerns that we have had is about dropout from the TVET institutions. And we would like to say that this is normal with the space, with training, because if we are talking about the fee that is payable by TVET students, there is the household space, there is a household part of it. Probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. And therefore, the dropping out could be as a result of that space, of there not being enough facility by the parents and the students themselves to be able to pay. Kavindanĩ kau, Mworia nĩwumbũla kana silikalĩ nĩyolangĩte ndĩvi sya masomo aya, na vala ala meũsoma myei ĩtatũ yu makaĩvaa silingi 35,000. Now, for modular, okay, level 3 was capped at 35,000. Okay? So whether you are doing any course, whichever course, we capped it at 35,000. Level 4 will therefore be 70,000, the two modules. Okay? You can compare that 35,000 with the former highest, which was, call it 50,000. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twauma Kĩtambasya twĩthi kĩsũanĩ, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyakũlya silikalĩ sya kaunti ikonw'e o vamwe na kũkwata mbau viasala ila nini nthĩnĩ wa mũtalatala ũla ũkwendekethw'a wa maũndũ ma ũtandĩthya wa National Trade Development Bill 2025. Aineenea nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Tononoka Social Hall mũsyĩnĩ wa Mombasa, Robert Okoth kuma mũvĩanĩ wa ũtandĩthya nĩwaweta kana mũtalatala ũũ ũvanĩĩe kwaĩlya ũtandĩthya na ũla ũkũweta ta ũũsangĩa vanene mwĩana wa ũkwati wa nthĩ ya Kenya o vamwe na kũseũvya myanya ya mawĩa. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma kaunti 001. Aineena kĩkalonĩ kya kumya mawoni kana public participation kuma kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũtandĩthya vaa kauntinĩ ya Mombasa, Robert Okoth, na ũla nĩ mũnini wa director maũndũnĩ ma ũtandĩthya, nĩwaweta kana mũtalatala ũũ ũvanĩte kũkĩlya atandĩthya anini na kwaĩlya ũkwati na kũĩkĩĩthya mawĩa nĩmakwatĩkana. While trade remains a key driver of our economy, the sector continues to face challenges, including fragmented regulations between national and county government, duplication of licenses and fees, barriers to the movement of goods across our counties, weak coordination in trade promotion, and limited support for the micro, small and medium enterprises, particularly the women and the youth traders. Nũkũelesya kana mĩao ĩla yendekethetw'e nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ ĩvanĩte kũĩkĩĩthya kana ve na ũw'o na umĩlu wa kumw'a kwa mavalũa ma viasala, kũkwata mbau amwaitũ na amũika ala mekonasya na viasala nini, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyaĩla maũndũnĩ ma ũkwati. The overall objective of the bill is to provide a comprehensive legal framework for the development, facilitation, promotion and regulation of both domestic and international trade. It aims to strengthen coordination of trade-related matters between the national and county government, enhance collaboration with the private sector and non-state actors, and position Kenya as a competitive trading nation at the regional and global levels. Ene ianda nĩmakathĩa vanene mawendekethyo aa, maikũlya vethĩwe na umĩlu mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ sya kaunti kũeka kũmavinyĩĩa atandĩthya anini kwa kũmaĩvĩthya koti mũnene, ĩndĩ mamanthe nzĩa syĩ mwanya sya kũka na license ila makaĩvĩaa ilovia nini kĩla mwaka. As a chamber, we are looking for predictable and fair taxation for all businesses, large, small scale, across the board. We are here to protect the SMEs and MSMEs. We want the county to understand that these are the businesses that drive the economy at the lower scale of the pyramid. You find the charges which are charged 50 shillings per day. Why don't they introduce a minimum trade license whereby they only pay the license yearly? But for those who come collecting the money, how would we trust them? And they are also human beings, that whatever total they collect is taken to the county government. Kavindanĩ kau, Engineer Peter Migos, na ũla ũkwatĩte mwanya wa director ũtandĩthya kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana mũtalatala ũũ na ũvanĩte kũsũĩsya myanya ĩla yĩthĩĩtwe vo na kũĩkĩĩthya kana ve na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ nene na ila sya kaunti maũndũnĩ ma kwaĩlya ũkwati kwĩsĩla ũtandĩthya. There should be involvement of government, more especially in the county government, more especially on the council level, and also in the technical committees. All those committees, they are more or less of upper end, does not include the devolved units, including the Council of Governors, which is a link between the county government and the national government. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ĩsu ya mwĩĩtu wa Mose nĩyo kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na tũisyokethya nĩ mũtongoi mathaũnĩ vala ngũnengeleelya mũtĩ wa Lilei, mũndũ wĩ Rockefeller Mũtũa, nĩw'aa maimwĩta Kuzu, kenda asyokethye na mũtongoi mathaũnĩ. Ndũkathi vaasa. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ Nature Vital Wellness Center. Tũyũlĩtwe ninyw'ĩ wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o wakatano wa matukũ 6 tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 44 40 00, kana kwĩsĩla 0791 44 40 00. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. We nĩwĩw'ĩte ũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yĩanĩe mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, o ũndũ ũmwe ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, o ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, o ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, o ũndũ ũmwe na tuktuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park nduka namba 69 ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond.